Komunidade balun toba de'it iha mota ibun hafoin governu sobu sira-nia uma. Maibé governu promete katak sei tula vítima sira ba ida-idak nia munisípiu. Governu liuhusi ekipa konjunta ne'ebé lideradu husi SEATOU, akompaña husi PNTL no Polísia Militár, kinta semana kotuk, sai komunidade uma-kain hitu iha aldeia Moris Foun C, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Governu deside sobu urjente komunidade nia uma hitu ne'e, tanba harii iha mota laran. Maibé besik semana rua ona, governu la iha seriedade atu fasilita transporte hodi tula vítima sira ba munisípiu. Relasiona ho situasaun ne'e, Prezidente interinu Autoridade Munisípiu Dili, António Guterres, promete semana oin sei fasilita transporte públiku hodi tula vítima eviksaun sira ba ida-idak nia munisípiu. Sidade Dili, no Ministériu Administrasaun Estatál, liuliu ba Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia, Organizasaun Urbana, ita fasilita. Tanba realidade ita fasilita komunidade lubuk ida maka ba karantina, depois de foin daudaun semana ida liubá, komesa ona transporta ba munisípiu ida. Mas komu iha família hitu ne'ebé ke la tama iha karantina, maibé nia hela ho família nia uma, nia fatin. Agora daudaun sira iha ona pedidu atu ba Suai, prontu. Ida ba Suai, rua ba Ermera, i haat ba RAEOA, ho ninia membru de família hira, ita hakarak hatene, depois ita bele koordena, oinsá mak bele ultrapasa ba fronteira. Kareta disponibiliza atu tula ba ne'ebá. Maibé presiza tenke hatene dadus klaru. Feto hira, mane hira, uma-kain maka na'in hitu, mas ida ba haat, ida ba RAEOA, depois ita koordena mós ho koordenadór RAEOA no Ataúro nian, para akompaña husik hela ne'ebá, para reintegra fila fali ba ninia suku no aldeia orijinál. Iha kuarta semana ne'e, vítima sira organiza malu hodi hasoru Ministériu Obras Públikas no SEATOU, maibé la fó informasaun klaru. Dehan be ba SEATOU mak, nia maka responsabilidade ba be kareta atu lori imi ba fó. Depois ami to'o obras, dehan be ida-ne'e ami hotu-hotu, imi hotu-hotu, ami hatene katak imi ba iha be karantina. Ema ida la iha, iha uma ida iha, la iha mota laran. Ne'e mak ami ba to'o ne'ebá, agora to'o ne'ebá be SEATOU maka hasai liafuan ida-ne'e, entaun ami ne'e saida? Entaun ami ida-ne'e ne'e, ami animál ka, ou saida? Ami atu ba loos ida ne'ebé maka ba suporta ami ba foho. Moris ne'e osan ida mós la iha, ami-nia sasán soe de'it, hanesan ne'e ami-nia preokupasaun de'it mak tenke arruma ami-nia sasán, ba tenke lori ba to'o ami-nia fatin ne'e. Transporte mai para tenke tula ami-nia sasán, tenke ba ami-nia be munisípiu Ermera. Ami ba iha ne'ebá atu husu transporte. Sira hatete katak iha Obras Públikas transporte la iha. Entaun, ami buka meius oinsá para ami to'o iha SEATOU. Ami to'o iha SEATOU, mas hanesan ami hasoru DG iha ne'ebá, ami hato'o ami-nia preokupasaun sira ne'ebá. Maibé sira hatete katak transporte la iha. Entaun, ami atu hetan solusaun husi ne'ebé? Uma-kain hitu ne'e, uma-kain haat husi RAEOA, munisípiu Ermera uma-kain rua, no Covalima ida. Daudaun ne'e vítima sira balun kalan tenke toba de'it iha bronjong mota Comoro leten, no balun toba provizóriu iha viziñu nia uma, hodi hein governu atu fasilita transporte públiku hodi ba ida-idak nia munisípiu. Abraão Amaral, GMN.